Әйткәндәй, был команда Шаян-Юмда йыл да, йыл да үҙен ҡатнаша һәм дә инде йыл да уңышлы сығыш яһайҙар. Быйыл да улар беҙ менән ҡыуандырырға теләктәре бик күп һәм дә сәхнә түренә беҙ саҡырабыҙ уларны. Менә 722 баш гимназияһын бөтәбеҙ дә әҙер булһаҡ, беҙ башлайбыҙ. Шашуша командаһы сәхнәдә. Сәләм, дуҫтар! Һеҙҙең алдығыҙҙа Шашуша командаһы! Илдар, Мәскәүне үтер әле! Быйылғы йылда беҙҙең өр-яңы состав. Шулай итеп, ҡаршы алығыҙ! Һеҙҙең алдығыҙҙа ағалы-ҡустылы Хабир, Сабир, Сулеймановтар! Һәм уларҙың бәләкәй сағы! Беҙ башҡорттар! Алға! Рәйемет Ҡаев! Сәләм, дуҫтар! Мин хәҙер Рәйлә ҡанам бай. Тиҙҙән мин турны көтөгөҙ! Һәм беҙҙең команданың капитаны Лилия Ҡурамшина! Йөрәгемнең ишеген кагып торам ас-ас, Бер авыз һүҙ әйтәре асылымды. Ай-яй-яй-яй-яй! Торам ас-ас, бер авыз һүҙ әйтәре асылымды. Алсынбай! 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 Ғәфү ит, апай. Апай, сәсең майланған. Көн һайын сәсеңде кер һабын менән йыу, йәбетләр. Алсынбай, һин нимә эшләйһең ул? Уйнай. Ул уйнай. Уйнай. Таныштырып китәйем, был минең бер туған ҡустым. Йөрәгемнең ишеген кагып Алсынбай, мин Шаян-Юмда 7 йыл буйына уйнап, улай ҡыланғаным юҡ ине. Һин нимә эшләйһең ул? Өйҙә ҡалдырған кеше булмағас, үҙем менә алдым. Тик һин тик кенә ултырырға тейеш инең. Бар, ҡабат менән! Ҡысҡырма! Бар инде! Йөрәгемнең Таяғыҙ! торам ас-ас, бер авыз һүҙ әйтәре асылымды бах-бах. Йөрәгемнең ишеген кагып торам ас-ас, бер авыз һүҙ. Алай бөтәһе лә миңә оҡшап сибәрләр ул. Йөрәгемнең ишеген кагып Шулай итеп, беҙҙең беренсе миниатюра. Ике башҡорт бейеү осрашыуы. Ой, ғәфү итегеҙ. Һаумы, бей! Һаумы, бей! Хәлдәрең нисек, бей? Яҡшы, бей, ә һин нисек, бей? Һәйбәт, бей! Шунан нисә атың ҡалды, бей? 250 ат. Һинең нисә ат ҡалды, бей? Ә минең 750 ат ҡалды. Әйткәндәй, һин минең аттарҙы күрмәнеңме, бей? Яңыраҡ ҡына ошо юлдан үтеп киткәндәр. Оһо, һин ҡайҙан беләһең ул? Күрмәйһеңме ҡолағым буялған? Йөрәгемнең ишеген кагып торам ас-ас, бер авыз һүҙ әйтәре асылымды. Сирек аҙағы яҡынлаша. Тимәк, тиҙҙән көтөп алған каникулдар ғына түгел, зачеттар һәм экзамендар башлана. Киләһе миниатюра мәктәптә булған хәл. Йөрәгемнең ишеген кагып торам. Балалар, бергә берҙе ҡушһаң, нисә була? Йә, ике! Йә, ике! Йә, Нисек, нисек? Ата-әсәйҙе кәләш итеп алдылар. Жан донъяға тыуҙым мин. Шуныһы берҙе бергә ҡушһаң, өс! Ысынлап та. Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас-ас. Икенсе һорау. Башҡортостанда иң билдәле кеше. Азат. Кем? Еханшин. Кем? Айткулов. Кем? Кем? Ахтам Абужахманов. Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас-ас. Бер ауыҙ һүҙ 2021 йыл бигерәк ҡатмарлы йыл булды. Айырыуса ҡатын-ҡыҙҙарға. Сөнки күбебеҙҙең йөрәген алған Элвин Грей өйләнде. Зәйнетдин кәләш алды. Ғайсар Миңлеғолов башына бүрек кейҙе. Алтынай, алтын ай ҡамыт кейҙе. Шул йәһәттән дәррәү генә барыбыҙ ҙа тороп, биш секундҡа, биш секундҡа сәпәкә әйтәйек! Һин уҡыдың шушындай наҙлап, Ҡараның вайфайыма. Инәрҙең һин ҡарай һалдың Мәктәптең роутерына. Апай, апай, да ҡайтайыҡ, мин асыҡтым. Хәҙер. Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Шашуша командаһы. Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торам ас-ас. Бер ауыҙ һүҙ әйт әле, асыуыңды баҫ-баҫ. Ошо сығышыбыҙ менән беҙ нимә әйтергә теләгәйнек? Ғүмер ҡыҫҡа.